Rimchaksoenga pilakon gitalgipa music video-na mo. Indakemna dingtangmancha da·alde ga·sugipa video-ko na·simna ra·bae on·aha. Ian mai dakgipa video ine agangenchim ong·ode, title-kode na·simana aganatna gita sikjaengjok, ong·jaode na·simang video-ko nijawa, harete haratkan video-ko nina na·song mo. Indakemna jeba ong·bo ripengrang, da·alde anga da·oba sa·raon video-ko taritaienga, pringni mo. Jeba ong·bo pringni chakaton bilongen sukonga, ia ku·chil on·tisa tapkolako dakemna anga sa·dikenga, mi cha·napjengare, aro aganarangba ia sa·dikenga agana. Jeba ong·bo ripengrang, na·simang video-ko namnikgenchimode like ka·bo aro gital mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·emna dakchakatbone. Na·simangko mol·molatenga mo. Indakemna angni video-ko salanti nidringgiparangnade ong·ja, jemangan gital mande re·baa uarangnasa aganengane. Na·simang nidiknaba donga, ka·onangnaba donga mo. Indakemna na·simang saobarangde comment box-rango sing·enga, je abi jabi kattarangko mo. Indakemna na·simang sing·na sikgenchimode, golpona sikgenchim ong·ode na·simangna ia angni description-o angni Instagram-ni link donga, Instagram-ko re·angna follow ka·aibone, uno golpona gita man·gen, jeko jako mo. Jeba ong·bo ripengrang, na·simangni namnikgipa gitrangko reaction ka·china gita na·simang demand mai bakatna gita sikgenchim ong·ode, angko aganatna gita sikgenchim ong·ode na·simang comment box-o link on·chapan baksa na·simang aganatpabo mo. Indakemna da·alde an·ching video-ko start ka·emna nina mo, agre bel·bel damjana, manderang ka·onangnaba donga mo, mijarangon agre pile bel·bel damana ka·onangtongjok mo. Hai, an·ching start ka·atna video-ko da·ode mo, hai. Wai, chawari, ga·suengane? Ba, nomilan, mai dakgipa sera. Branded nima, ia ong·jade. Chai. Wow, me·asaba ga·sua. Wow, nomilde silama iara. Hai, niaina, ga·sugenkon video-de, ga·suna dakenga. Volume raka agrengade. Kam dongjode jegalgen. Chanchibo. Wow. Namde namnikaigen, re·angnade mo. Deba kam dongna nangero, kam ka·bo. Kam ka·e cha·bo, kam ong·joa. Ayau, salbis na sama. Wow, bilongake. Sakbongarangba ba type da, nangni sikawa pangchake de. Oh, bro ba, ekdom. Mildom dom dake sila, nomilba, kra gitan sila, TikTok. Hai, niaibo, ga·suenga video de. Da jukonga, da mikchi ong·rim mo. Ga·suasa. Wow, music de sukonga dakle, jani dongjenga mo. Oh my God, wow. Ku·dimako nikjenga ia video de. Gipakko nikkujenga. Ayau, bilongake. Iasaba, hajira ra·aibo, changjode. Mai dal·a katta. Ayau. Bia karane dongo nambatawe. Indakemna fresh fresh videos ne, na·simang video-ko namnikgenchimode like, subscribe ka·na dakchakatbone. Ka·sa grikbo dana. Dode kam ong·joa mo. Wow. Ayo, danang mo. Kenchaknabe, apsan ka·sa melio dong·aiaba. Dorong aia. Mai dal·a katta. Wow, da·suengane video-rangde. Da·osa tagrikni dong·enga. Niangkun an·chingde. Ia, angan agan tela, ISBT-node kal·telaigen Garorangde nimina. A·chikrangde. Galna man·ja bisonde video ge·anchin dongtela chikrode ISBT-nde. Wow. Iuna ku·dima gipaka dakbana chance ong·jengakon da·alde. Video ge·anchin niktelaimo. Nikkujenga da·alde. Ku·dim kujenga. Matchachengama. An·chingni niana mo. Oh, brother Jakrikni studio sa dera. Camera ban kone. Wow. Maina. Yes, aba. Gitrangde kattarangde ga·suenga, TikTok ong·enga. Aiao, danangmo. Jegalja maija. Ami tom·tom game rim·e cha·bo, service dongo·ode namaigenba. Jegalja, bro. Mai dal·a katta. Dakemna video-de iano bon·aijokne, na·simang nikrikna gita man·amo, git katta pilakan ga·suo anga na·simangna stop ka·e ka·ede aganatjajok, indakemna joljol an·ching video-ko bon·aone nibajok, na·simang ka·ona gna ong·a indakanabamo. Su·ko inimitongbo stop ka·ia, buna ong·amo. Jeba ong·bo ripengrang, mikkangchiba gital gital video-ko ma·sona sikenchimode, re·angbo, bisongni channel-ko subscribe ka·aibo. Indakemna bisongni channel-o ga·su ga·su subscribe-rang bang·gen, angni chanchiani gitade. Indiba da·o dipetde dongkujane. Bang·kuja subscribe-rang agre dal·kuja, indakemna re·angbo, dakchakatbomo subscribe-rang maidakode ga·su ga·su manderang bang·na gitamo. Mikkangchiba gital gital angni reaction video-ko ma·sona sikenchimode, angni channel-koba visit ka·emna na·simang nina gita man·genmo, na·simangko mol·molatenga. Indakemna na·simang angming golpona, angming contact ka·grike golpona sikenchimode, Eskar description-o Instagram-ni link donga, follow ka·aibo, re·angemna follow ka·emna golpoataibomo, unode mamung ong·jawa. Mamung neng·nikani dongjamo. Indakemna jeba ong·bo, da·alde, iasan, iani original-ni video-ko na·simang nikkuja ong·genchimode, nina man·ja ong·genchimode, re·angbo, description-o link on·a anga, original video link. Iko step-emna niaibomo. Da·alde na·simangna iakosan ra·baa, na·simang sakanti sakprakon rimchaksoa aro mitelbea reaction video-na chakchikgija bakko ra·aninamo. Bye bye. Donchengokno video-kone inon. Bye bye ne.